Naga laga solution, ki ki koile bi solution lobole to hoile, ini ghor bhitor te bohi kena, prarthana kuri kena solution ani dibi bile mang thakile nohobo. Tu nimiti ama khan tu ki ki hoile bi Naga civil society sob ani bole tu Nagaland te khali Nagaland GB Federation ase. Etu nimiti Nagaland GB Federation pura civil society, tribal body, Naga national political groups, sob mati kena hi ek bar tu common platform bohi sabi na. Aro tate pura solution lage ne nalage, sob laga mukh pura hi kobo dibi. Aro lagise koile Naga, that will be the voice of the Naga people. Ekta kotha Government of India logo kobole tu ekta referendum nisina lobole ama khan tate khara kura ase, etu nimiti. Te bhang bole aro phela bole laga tu nokoi thakile bhal hobo, aro etu kobole bi kam tu par hoise.